M be n na aspiring presidential candidate kontoŋ na, Honorable Halifa Abubacarr Sallah. Nte buka a fo a ye Honorable Halifa Sallah, n ka a fo a ye ne ko Londoo Fankaso. Kaatuŋ ko, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, 2016, kabiriŋ mansakundaa meŋ be nuŋ jaŋ, niŋ i ye i bondi karte kesoo la, i ko i maŋ taa jii la, maamaŋo keta nuŋ jaŋ, moo doolu borita, fo a keta moo doolu la saayaa ti. Ate le ka funti a ka diyaamu, a ka a fo ko moo kana bori, Gambia mu ntolu le taa ti. Niŋ ntolu borita, then a be tu la jumaa lelu bulu? Wo ye a saabu, niŋ mansa meŋ be nuŋ jaŋ, niŋ a diyaamuta, a ye moolu kijoo farandi. Niŋ Halifa diyaamuta, moolu kijoo ka tenkuŋ ne. Wo to niŋ a be wo ɲaama, baawo waatoo la detoo ɲiŋ kamma la, m be Saaɲaŋ fondinkelu bee kumandi la. I bee ye naa, ŋa ke owliye ti, hakili kiliŋ, ŋa hakili kiliŋ soto. Halifa fele, a be duŋ kaŋ naŋ. Ok. Halifa fele, a be duŋ na naŋ. M be Saaɲaŋ fondinkelu bee kumandi la. Meŋ keta nuŋ jaŋ, March karoo tili 15. A maŋ moo kumba. Moolu be nuŋ jaŋ ne, fintita kaŋ na ɲantoo tandi mansakundaa la, i ye moolu la ɲantoo meŋ tiɲaa, ka moolu la baa muta, ka a waafi Chinese-olu ma. Wo Chinese kiliŋolu, wolu le ka n na ɲewo taa baa kono, n na siloo fele i maŋ a dadaa. Keɲanfiŋo ka bo n na baa to, i maŋ n na siloo dadaa. Niŋ kumu ɲiŋ mansakundaa, n ka a je le ko, itolu la interest ko dammaa le juubee, i maŋ saatewo la interest ɲiŋ juubee. Niŋ a be a ɲaama, i kana ke la nafaa bondi n na dulaa to. Wo to ntolu fanaŋ na ɲantoo le, puru i ye n na siloolu dadaa, i ye n na lopitaanoolu dadaa, i ye n na karammuŋolu dadaa, i ye n na fiiloo dadaa. Wo to wolu bee maŋ ke, wo to saayiŋ m be fondinkelu bee kumandi la, m be Saaɲaŋ dindiŋolu bee, Saaɲaŋkoolu bee kumandi la ko December 4th, ali naata karte fayi dulaa, aniŋ hakili kiliŋ, aniŋ hakili tenkuŋo, ka n na karte sika, ka a dii moo la meŋ ye a loŋ ko a si n na bankoo bondi ɲiŋ bataa kono. Wo moo ɲiŋ, a maŋ ke moo ti meŋ tambita Honorable Halifa Abubacarr Sallah ti. Maŋ ɲaŋ siyaa la, parce que meŋ fota a ye a bee le fo. Bari ka kuu doolu fo doroŋ ka ali hakiloo bulandi ka kumoo doolu bambandi. I ye a loŋ m be temboo meŋ to saayiŋ, ka bo saayiŋ ka taa bula December karoo tili 4 la, waatoo loŋ meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu mennu ye a loŋ ko kaŋo be i la, semboo be i la, i ɲanta ke la miiralaa ti, i ɲanta ke la korosirilaa ti, i ɲanta ke la kuwolu juubeelaa ti beteke. Kaatu dookuwo meŋ, i ye a loŋ a be naa dookuwolu la. Ali ka ɲiŋ kumboo meŋ bee ke, ali ɲanta ke la ali faŋolu le ɲininkaa la. Bayiri i ye a yitandi ali la ko bankoo semboo niŋ a kaŋo be atelu le bulu, ɲaadii ali la karte kesoo? Niŋ i ye a je ɲiŋ diyaamoo be ke la jaŋ, puru ka ali maakoyi, ali be miiroo ke la ɲaameŋ luŋo la, ali be kartoo fayi la luŋ meŋ na. Niŋ ntelu bota jaŋ, moo doolu le fanalu be naa la. Niŋ wolu fanalu bota jaŋ, moo doolu le be naa la. Ali ɲanta ɲinnu bee lamoyi la beteke. Ali ye i la kumoo tame beteke. Niŋ meŋ ŋa kumoo koyita ali ma ko, ɲiŋ maarii a ye ŋaniyoo soto le, a ye a wakiiloo soto, aduŋ a ye a londoo soto, aduŋ a wasata le fanaŋ, ɲanta karoo fanaŋ kaŋ, a moo wasariŋo le mu a ti. Kaatu ali maŋ lafi la moo tomboŋ na bii saama a ye taa bunjaŋo loo a la saatewo. Ŋa a loŋ ali maŋ lafi wo la. Woto duŋ ali ɲanta korosiroo ke la le. Wo le ye a tinna ali moolu lamoyi beteke kumoolu meŋ be fo kaŋ. Wo kumoolu le be ali maakoyi la. Karoo tili 4, ali ɲanta kartoo fayi la daameŋ. Kaatu moo wo moo naata jaŋ, a be Gambiya la kumoo le fo la. Ɲinnu ye meŋ fo jaŋ, i ye Gambiya la kuuraŋo le yitandi ali la. Bari i maŋ kuuraŋo doroŋ yitandi ali la de. I ko i be kuuraŋo jaara la ɲaameŋ, i ye wo fanaŋ fo ali ye. Niŋ moo wo moo naata jaŋ, a ko ali ye Gambiya be kuuraŋ diŋ, Bari a maŋ a fo ali ye Gambiya la kuuraŋo mu meŋ ti. A maŋ a fo ali ye fanaŋ a be wo kuuraŋo jaara la ɲaameŋ. Niŋ ali ye ali la kartoo fayi wo ye, a be ko la ali ye ali la aljunta baa le kono. Ali te bo la de. Woto duŋ, ali ye i lamoyi, niŋ meŋ diyaamuta, ali a ɲininkaa, silaŋ, niŋ ŋa bankoo karafee i ma, i be a taamandi la ɲaadii nte la nafaa kaŋ, i be koleyaa bayi la ɲaadii le, i be yiriwoo sabatindi noo la bankoo kaŋ ɲaadii? Niŋ meŋ maŋ wo fo ali ye, wallahi, niŋ ali ye ali la kartoo dii a la, a be ko ali tawuta le. Wo le ye a tinna ɲiŋ ka a fo ko, karte fayi ɲaa fula wo le be keeriŋ. I ye kartoo fayi daliloo kaŋ, aniŋ i ye kartoo fayi niidiyaa kaŋ. Niidiyaa karte fayoo mu muŋ ne ti? I ko kaari mu n baadiŋo le ti. Niŋ a be saatee kiliŋ ne, hee, kee ɲiŋ maa le mu a ti. Ate le musoo, n ka a moyi ate le la. A ɲiiɲaata le, n be kartoo fayi la a ye. Niŋ a mu sii kiliŋ ne ti, wolu maŋ ke kuma ti de, wo mu niidiyaa kumoolu le ti. Niŋ i ye kartoo fayi wo maarii ye, a be ko i be niidiyaa maralaa le soto. Niŋ meŋ maŋ i tara wo to, ite le ye wo ɲini. Bari niŋ i ye kartoo fayi daliloo kaŋ, wo le mu ɲiŋ kumoolu meŋ be fo la jaŋ, i ye i moyi, i ye i peese. I ye a juubee, i ye doo kote fanaŋ taa lamoyi. I ye doo kote fanaŋ taa lamoyi. I ye ɲinnu bee peese, i ye a juubee ko ɲinnu kono jumaa la kumoo dunta n tuloo la. Jumaa la kumoo ŋa a miira ko, niŋ wo taamata wo le be bankoo nafaa la. Niŋ i taata jee, i be a maarii nataaloo je la, i be a la taamanseeroo je la. Niŋ i ye i la karte kesoo bula a la keesoo kono, i maŋ a maakoyi de, kaatu moolu ka a fo le ko niŋ i ye kartoo fayi moo ye, i ye a maakoyi, ali maŋ moo maakoyi. Niŋ i ye kartoo joloŋ meŋ na keesoo kono, a kotoo mu meŋ ti, i jikita ko wo maarii, i la kaŋo niŋ i la semboo bankoo kaŋ, a be a taamandi la komi ite lafita a la ɲaameŋ. A kotoo mu wo le, i ye a jiki ko ite faŋo ɲanta meŋ ke la, ɲiŋ be wo le ke la. A kotoo, bari ɲiŋ doolu meŋ ka naa a fo ko, nte kartoo de fo niŋ i ye kodoo dii n na, wolu fanaalu mu banku diŋolu le ti mennu ye a loŋ ko i la banku diŋyaa be kuurandiŋ. Kaatu moo maŋ ɲaŋ na kodoo dii la moo la a ko i ye ko i te i la dookuwo ke. Ntelu bee le deŋ mu Gambiya ti. M bee la ɲantoo mu, m bee la waajiboo mu ka a je ko, ka Gambiya dookuu m bee la nafaa kaŋ, n diŋolu niŋ n mamariŋolu niŋ n siiɲoolu. Ali la ɲiŋ karte kesoo woto, a kummaayaata baake. Niŋ ali bota jaŋ bii, Jukaree, ali saama, niŋ ali benta, ali kacca. Ali ye kumoolu mennu moyi jaŋ, niŋ i maŋ meŋ fahaamu, doo si a fo i ye meŋ mu a ti. Niŋ i maŋ a fahaamu, moolu ɲininkaa fo i ye kuwolu bee koyi i ma, wo koolaa karoo tili naanoo, niŋ i ye i la beroo bula keesoo kono, i te nimisa la. Bari ali moolu bee lamoyi de. Doolu niŋ tantaŋ kesoo le ka naa jaŋ, i niŋ tantaŋ kesoo le ka bo jaŋ, i buka feŋ fo a ye. Doolu niŋ i naata jaŋ, i ka tara moolu le kadafi la, i be moolu neŋ la, ali ka buloo kosi, ali bo wo to. M maŋ tara bulu kosi, m maŋ tara nenee kuu to, m maŋ tara kadafi kuu to. N lafita le i ye naa i ye kuma fo n ye, meŋ be n so la hakkiloo la, meŋ be n so la miira betoo la, m be n na kaŋo taamandi la ɲaameŋ, aniŋ n na semboo bankoo la taaɲaatoo la, a la nafoo kaŋ. Niŋ ali maŋ wo ke doroŋ, woto duŋ hani kabi m be dinkoo kono. Ɲiŋ kalaafi meŋ na, i ye wuluu bataa a kono, i ye meŋ bataa a kono, i ye keebaayaa bataa a kono, i ye faa bataa a kono. I diŋolu wo ɲoŋ, i mamariŋolu wo ɲoŋ. Woto duŋ, wo banta le saayiŋ. Ɲinaŋ ne mu saŋo ti meŋ ye a loŋ ko Gambiya be duŋ na dinkoo kono, wo a be bo la kote, a be bo la fo faw. Niŋ a bota ɲinaŋ, a te duŋ na kote. Woto duŋ moo bee ɲanta i tewo siti la ka a je ko Gambiya be dinkoo meŋ kono, a ye bo. Ali la karte kesoo bituŋ atelu le, a ye a yitandi ali la ko caaboo meŋ be ali bulu, wo le mu ali la karte kesoo ti. Niŋ i ye caaboo caabi jee, a ka duŋ daa le kono. Bundaa fanaŋ be ali bulu. Saayiŋ moo wo moo ye loo i la bundaa ɲaatiliŋo la, i niŋ i la caaboo. Bulu baa, wo mu here buŋo le ti. Tooɲaa buŋo, ɲaatotaa buŋo, fahaamu buŋo. Maraalu, bataa le mu, aniŋ nakaroo, aniŋ kunimbaliyaa. Silaŋ, niŋ i ye maraa la buŋo yele, i ye i faŋ soroŋ jee, i bataata jee, jumaa le ye a ke? Ŋa a miira ali faŋolu le ye a ke. Woto duŋ saayiŋ, wo le mu ali ɲanta wo le kaccaa la, niŋ ali bota jaŋ. Moo bee ɲanta ke la kaccaalaa le ti saayiŋ. Kaatu karoo tili naanoo, wolu le ɲanta Gambiya cika la ŋa a bondi a la dinkoo kono. Ali niŋ baara baaka, Ala baraka. N na kaccaalaa doo, wo le mu n baariŋ musoo ti, Awa Makasuba. Janniŋ Awa be naa la doroŋ, ko Honorable Sidiya Jaata ye a fo ɲaameŋ, niŋ ali taata karte fayi sansaŋo kono, kandideetoolu la nataaloo aniŋ i la taamanseeroo, ali be wolu le tara la jee. Yoo, Halifa Sallah la nataaloo be tara la jee, a la taamanseeroo fanaŋ be tara la jee, wo lemu tiloo ti. Doyinkoolu ko tiloo loota ka diboo bayi, tooɲaa loota ka faniyaa buruka. Woto Gambiyankoolu, ali ŋa tooɲaa faasaa, ŋa bo ɲiŋ diboo kono. Awa, n baari musoo Awa, bisimilahi. Salaamu aleykum, Saɲankoolu, m be ali bee kontoŋ na. M be n na honorable o kontoŋ na, miŋ keta londoo fankaasoo ti, miŋ keta Honorable Halifa Sallah ti. M be n na honorable doo fanaŋ kontoŋ na, miŋ mu Alhaji Mamadi Kurang ti, miŋ ye a loŋ ne ko a ye patiyolu bee jiibee, kabiriŋ pati nomba foloo fo nomba labaŋo, a ye a jiibee, a maŋ ɲaŋ na pati endorse la, miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ ke Halifa Sallah la patiyo ti, miŋ PDOIS ti, miŋ mu system change ti. Niŋ wo bota jee, m be Alhaji Sidiya Jaata kontoŋ na, honorable o fanaŋ. Niŋ wo bota jee, m be Saɲaŋ Doyi wing fanaŋ kontoŋ na, miŋ keta fondinkelu ti, miŋ be looriŋ PDOIS tooyaa la Saɲaŋ saatee kono jaŋ. Because niŋ i ye a je ɲiŋ beŋo bii a keta noo, a succeed ta noo, a possible ta noo, woto wo youthsolu, wolu le ye i buloo laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo maakoyi, fo ɲiŋ beŋo a possible ta noo. So m be ali bee kontoŋ na, aniŋ m be m baari musoolu fanaŋ kontoŋ na, miŋ keta Saɲankoolu ti, Saɲaŋ musoolu. So m be a tandi la PDOIS la ko, karte kesoo a be i bulu Saɲaŋ jaŋ ne. Saɲankoolu be karte fayi la i ye, kaatu Saɲankoo ŋa a loŋ ne moo wo moo naata jaŋ bii, i bee ye kuma kesoo moyi i tuloo la. So niŋ moo wo moo be seeyaa, i niŋ kuma kesoo be seeyaa i tuloo la. So ŋa a loŋ ne doolu naata jaŋ bii, doolu naata jaŋ bii, ŋa a loŋ ne i ye i la miiroo faliŋ ne. So December 4th, December tili 4, i be karte kesoo, i be a fayi la Honorable Halifa Sallah ye, miŋ mu PDOIS. So m be a fo la Honorable Halifa Sallah, because a la karte fenkoo, karte kesoo, moo jamaa bi jee i maŋ a suutee, doolu ka n ɲininkaa fo koyimaa loŋ baŋ, fo wuleeriŋo loŋ, fo ɲaadii. Sokolaa loŋ, sokolaa, a keta jaŋ. Wo loŋ brown colour ti. So niŋ moo wo moo, kaatu Saɲaŋ saatee kono jaŋ, fondinkelu bi jaŋ ne, minnu ye a loŋ ne ko, i ko niŋ a maŋ ke Honorable Halifa Sallah ti, PDOIS patiyo, i te karte kesoo fayi la pati doo ye, a maŋ jari i ye duŋ karte fayi sansaŋo faŋ kono, niŋ i te karte kesoo dii la PDOIS la. Fondinkelu bi jaŋ ne, minnu fanaŋ ye wo fo jaŋ, i ko niŋ i te karte kesoo fayi la Halifa Sallah ye, a maŋ jari i ye wuli i la suwolu faŋ kono, i ye taa karte fayi sansaŋo kono. I ko i be karte le fayi la pati doo ye, miŋ ye a loŋ a maŋ ke PDOIS ti. Kaatu PDOIS, a ye moolu ɲaa yelendi le. Kaatu pati doolu ka naa jaŋ ne, i ye loo, komi Honorable o ye a fo ɲaamiŋ jaŋ, i niŋ tantaŋolu ka naa jaŋ, i niŋ tantaŋolu ka bo jaŋ. Niŋ i naata, i be moolu neŋ na, i be moolu faaɲolu neŋ na, i be moolu baaɲolu neŋ na. Bari Honorable o Halifa Sallah, ate le ko, a ko moo wo moo, i ko i mu PDOIS supporter ti, i ka moolu neŋ, i ka moolu baaɲolu neŋ, i ka moolu faaɲolu neŋ, woto m maŋ suulee ite la. Moo wo moo ka nendiroo ke, i maŋ tara PDOIS. So PDOIS supporter, i buka moo neŋ, moo wo moo ka nendiroo ke, i maŋ tara Doyi. Moo wo moo ka moolu baaɲolu neŋ, i ka moolu faaɲolu neŋ, you are not a PDOIS supporter. So PDOIS supporter, i buka moo neŋ, moo wo moo be nendiroo la, a ko ate be Doyi le, ali a fo a ye i maŋ tara PDOIS. PDOIS nkoolu wolu buka nendiroo ke. So m be jamaa moo bee kontoŋ na, moo wo moo maa bee ta jaŋ bii. PDOIS executive members olu bi jaŋ, m be i bee kontoŋ na. Youth for Change na fans olu meŋ bi jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa Saɲaŋ, ŋa youths olu bee kontoŋ. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali ye bendundiri ɲimmaa meŋ ke jaŋ bii. Sawanteŋ fuleŋo fanaŋ, m be n na duwaa fayi la jee, Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye. Diyaamoo maŋ ɲaŋ na siyaa la, baawo suwo kuuta. Bari fo n si domandiŋ fayi jee, komi Honorable ye a fayi ɲaameŋ, Gambia be critical point le, tubaaboolu ka a fo meŋ ye critical point. Doolu ka a fo a ye do or die point. Kaatuŋ ko on December 4th, m be karteo fayi la Niŋ ŋa kartoo fayi, wo le be a yitandi la sanji luuloo meŋ ka naa, m be tara la ɲaameŋ. Honorable ye domandiŋ fo jee kabi. Misaaloo to, ali la naamoo meŋ ka joo Saaɲaŋ jaŋ saayiŋ. Niŋ ali ye kartoo fayi, ali lafita le fo kodoo bee, i ye a kowaalu bee koto, i ye a samba. Ali te a je la koteke baŋ? Fo nduŋ ali lafita le baŋ, ali faŋolu ye mara ali la naamoo la? Niŋ ali ye kodoo joo, ali ka meŋ joo marisewolu to, mennu ka joo suwolu kono, niŋ kodoo joota, a ye tara ali faŋolu bulu, ali faŋolu ye a mara, ali ye karambuŋolu dookuu a la jaŋ, ali ye ali la lopitaanoolu dookuu a la. Wo le mu message ti, kabiriŋ i ye ntolu ɲininkaa, ali be, n faŋ ŋa ɲoo ɲininkaa, Youth for Change ɲanta jumaa le endorse la. Baawo kafoo bi jee ka bo meŋ IEC ye i la kuwolu ke, ntolu fanaŋ ɲanta n na kuwolu ke la le. N maŋ ɲaŋ na sii la ŋa n buloolu laa ɲoo kaŋ, kaatu ɲiŋ karte fayoo is very critical. Niŋ i ye n ɲininkaa duŋ, ntolu ŋa ɲoo ɲininkaa, n ɲanta jumaa le endorse la, ɲoo ɲaa kono jiibee ti jee. Honorable ye a fo jaŋ ne. Banku dookuwo, ɲoo ɲaa kono jiibee ti jee, baadiŋyaa ti jee, teeriyaa ti jee. Tooɲaa le bi jee. Tooɲaa aniŋ meŋ maŋ ke tooɲaa ti, wo mu suutoo niŋ tiloo le ti. Muŋ na n ko, karoo si diyaa ɲaa wo ɲaa, wo maŋ a tinna i ye a ke tiloo ti de. Tooɲaa, wo niŋ feŋ maŋ muluŋ. Niŋ i ye n ɲininkaa, n ɲanta jumaa le endorse la? Candidate jumaa loŋ meŋ ye a loŋ ko a la planoolu, aniŋ a la principleolu, aniŋ a la policies, i be bankoo dookuu la sartoolu meŋ na, aniŋ ntolu ka policies and plans meŋ fo Youth for Change, jumaa le naata mulunta? Wo le keta PDOIS la candidate ti, Halifa Sallah. Wo mu foloo foloo ti. Fulanjaŋ, candidate jumaa le mu, tubaaboolu ka a fo meŋ na londoo be a bulu, he has the competency, aniŋ track record be a bulu, a koomoo be a bulu. Niŋ n ko koomoo, wo le mu a sinnoo, i tambita dulaa meŋ na, tubaaboolu ka a fo meŋ your track record. Aniŋ londoo be i bulu, muŋ londi siifaa, moo wo moo londi londoo le be i bulu, fo wo nte? Moo wo moo niŋ i la londoo lemu. Boyisoolu, ali niŋ ali la londoo lemu. N baadiŋ musoolu, ali niŋ ali la londoo lemu. Moo bee niŋ a la londoo lemu. Nte fanaŋ mu, niŋ n ko mu accountantoo ti, niŋ n la londoo lemu. Niŋ i mu lawyer ti, niŋ i la londoo lemu. Bari niŋ n ko president, n ko jumaa le mu meŋ ye a loŋ ko bankoo la economic problems. Economic problem. Tubaaboolu ka a fo meŋ economic problem. Fankoo, bankoo la taamandiɲaa, domoroo, baluuɲaa. Jumaa le mu candidateoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka wo miira, aniŋ moolu ka a kacaa, a ka a faramansandi moolu ye muŋ ne mu problemoo ti, a ka solutionoolu naati? I ye a loŋ moo doolu bi jee, wolu ka problemoo dammaŋ ne fo. Kaari biteŋ, kaari biteŋ, kaari biteŋ. Bari i la planoo le, i la solutionoo le? Niŋ i be a fo la a biteŋ, a biteŋ, a biteŋ, ite ko ɲaadii le? Niŋ candidate meŋ ye wo fo, n ɲanta wo le endorse la for 2021 December 4th. Wo le na ntolu ko Youth for Change, ŋa meŋ endorse, Halifa Sallah, a maŋ moo kumpa. Ɲoo ɲaa kono jiibee ti jee. Candidateoo meŋ ye a loŋ ko PDOIS, i ka a faramansandi moolu ye, ka a yitandi moolu la ko bankoo la problemoolu mu ɲiŋ ne ti, economic problems, aniŋ a la solution. N ko economic problems maŋ ke wo ti de. Niŋ i taata doktoroo yaa, a ɲanta i diagnose la le foloo, janniŋ a be booroo dii la i la. Bari silaŋ niŋ malaria be i la, i ye boori doo dii i la meŋ maŋ ke malaria ti, i be jaara la le baŋ? N ko economic problemoo fanaŋ be wo le ɲaa. Niŋ wo bota jee, jumaa le mu candidateoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka moolu defend waati wo waati, mennu ye a loŋ ko semboo te i la, ka i la ɲantoo dii i la. Kabiriŋ parliament, niŋ i lafita wo la, i be parliament le jiibee la. A National Assembly. Kacaa ka ke jee, fo a buka ke jee. N ko m be muŋ ne kono, m be election sanjaanoo le kono. Election sanjaanoo le be keriŋ. IEC, wo le marata electionoo la. Janniŋ n bi naa electionoo to, IEC la biloo a ka taa mintoo le, National Assembly. Niŋ a taata jee, doolu ka a fo le ko janniŋ moo be loo la dipiteeyaa la, a ɲanta miliyoŋo ne joo la. Fo wo le ɲanta ke la baŋ? Niŋ moolu maŋ diyaamu, niŋ meŋ diyaata IEC ye, i si wo le ke noo, fo wo nte? I si a fo noo i ye niŋ i lafita loo la kansulooriyaa la, i ye 100,000 joo. Niŋ i lafita loo la dipiteeyaa la, i ye 100,000 joo. Fo wo le mu constitutionoo ti baŋ? N ko constitutionoo ko, every Gambian, every Gambian, every Gambian has a right to vote and to be voted. Moo-wo-moo rondiŋ, i ye right soto le ka loo, moolu ye kartoo fayi i ye, i ye loo, moolu ye kartoo fayi i ye, niŋ i lafita a fayi la meŋ ye fanaŋ, i ye a fayi a ye. Bari siyaŋ niŋ ite ko moolu ye ko, niŋ i lafita loo la i ye miliyoŋo joo. Fo jendeŋ jaayoolu be loo la le baŋ? N ko fo studentoolu be loo la le baŋ? Fo fondinkewolu be loo la le baŋ? Woto n ko patiyoo meŋ ye a loŋ ko, candidatoo meŋ ye a loŋ ko, a ka taa National Assembly, ka a fo ali ɲiŋ kodoolu bondi, ali ɲiŋ sarta jawoolu buuraka. Gambia wo tumoo niŋ i lafita loo la presidentyaa la 10,000. Waati sotota i ko 1 million. 1 million for what? 100,000 for what? Woto muŋ ne ye a tinna n ko Halifa Sallah, because a bulata moolu le kono mennu ye a loŋ ko a ka taa dipitee buŋo to, ka sembentaŋolu la ɲantoo dii i la. Woto 2021, the economic problems of the Gambia, poverty, fuwaareyaa, a maŋ moo kumpa. Marsewo la koleyaa, a maŋ moo kumpa. Woto, ɲoo ɲaa kono jiibee ti jee, diyaamoo maŋ siyaa. A diyaamoo maŋ siyaa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi Saaɲaŋ. Ŋa a loŋ ne niŋ ali ye a muta, ali buka a bula. Niŋ ali ye a muta, ali buka a bula. On December 4th, ali ye funti, ali ye kartoo fayi tooɲaa ye. Ali abaraka. Meŋ ye moolu bendi jaŋ bii, wo le mu n na bankudiŋyaa ti. N na bankudiŋyaa ye meŋ ɲininkaa, kabiriŋ joŋyaa juloo kuntita, wo le mu ŋa kaŋ soto n na bankoo kaŋ, ŋa semboo soto n na bankoo kaŋ. Hadamadiŋo mu buuɲaa feŋo le. Faloolu ka bataa baake duniyaa kono. Bari moo nene maŋ a moyi faloolu ye kambeŋ ka kaccaa ka i la bataa bondi noo ɲaameŋ. Hadamadiŋo doo le ye noo, a ye a faŋ je bataa kono, a ye sii. Saŋ wo saŋ, VDC, Ansa Dalmo be sii la, ka a jiibee, fo siloolu le ɲanta dalaa la, fo soolaa le ɲanta soto la puru kordaalu bee si lampoo soto, fo naaki dookuulaalu la sansaŋo le ɲanta dii la, fo jiyo le ɲanta tara la jee. Kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko saateete ɲiŋ ye a la kooma, wo si soto noo saŋo to. Woto, niŋ wo fota, i ye keesoo jiibee, i ye a loŋ ko keesoo si a taamandi noo, i si a taamandi. Bari niŋ i ye a je ko keesoo te a taamandi noo la, woto fo lankaŋo ye ke. Lankaŋo be ke la ɲaadii? Bankoo la araŋ keesoo, dalasi miliyoŋ 20,000, dalasi miliyoŋ 300,000, a be jee le. Woto fo i ye talaatoo bondi, i ye a talaa regionolu teema aniŋ municipality. So i si a je ko niŋ wo dunta wo keesoo kono, niŋ Saaɲaŋ lafita project taamandi la, a maŋ kodoo soto, i si kodoo bondi noo wo araŋ keesoo to ka lankaŋoo ke. Niŋ bankoo be taama kaŋ teŋ ne, sanji 15, saŋ wo saŋ kuu ye dadaa, saŋ wo saŋ kuu ye dadaa, saŋ wo saŋ kuu ye dadaa, fo Saaɲaŋ be ke la teŋ ne. N na baa fele, ŋa navy soto meŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta baa tanka la. Bari katoo maŋ ke puru bankoo a ye ɲeemuta kuluŋolu soto. Waati doo, navy buka petroloo soto fanaŋ puru ka i la dookuwo ke. Muŋ ne ye a kendi bankoo te ɲeemuta kuluŋolu soto la ka a dundi n na baa kono? Muŋ ne ye a kendi ka a bula moolu bulu, i ye dookuwo ke, i ye wo neemoo bee bondi ka a samba i la bankoo kaŋ? Muŋ ne ye a kendi wo be keeriŋ? Wo taamandi ɲaa wo le maŋ ke a ti. Aniŋ wo taamandiɲaa, wo le ɲanta faliŋ. Woto bataa ali ye meŋ taki ɲiŋ sanji dantaŋ kono, bataa ali ye meŋ taki sanji 56 fanaŋ kono, bataa le mu meŋ ye a loŋ ko, meŋ ye a saabu wo le mu taamandiɲaa ti. Wo taamandiɲaa, wo le ɲanta faliŋ. I si a je ko moo te haaɲi la ka duŋ n na baa kono, baawo Gambia a ye semboo soto, a ye nautical mile 12 soto n na baa to. Moo wo moo meŋ dunta jee, fo Amerika ɲeemuta kuluŋo le maŋ, fo China la ɲeemuta kuluŋo le maŋ, fo Europe la ɲeemuta kuluŋo maŋ, janniŋ niŋ i maŋ license soto, i si i muta, ka i samba kiitiɲaa tiŋo, ka i forcer puru i ye a ɲoo. Woto wo semboo be ali la bankoolu bulu. Woto kuu wo kuu niŋ China ye a ke, walla Europe, walla America, ali si a loŋ ko ali maŋ ɲaatonkoolu soto meŋ pareeta puru ka bankoo taa. Wo doroŋ ne. Bari wo fanaŋ maŋ koleyaa ko. Baawo sanji 5 wo sanji 5, ali ka kontibooroo. Ɲinaŋ, tili 4 December karoo, ali ɲanta kontibooroo ke. Meŋ kummaayaata, ali si a loŋ ko, woto wo maŋ ke caakaŋ. A be ko, i keta senelaa ti, turoo fele, a tiɲaariŋo, a betemaa. I ye tiɲaariŋo taa, i ye a fuyi, i ye Ala daani samaa betoo la. I be samaa betoo soto? I te a soto la. Woto wo fanaŋ, ali si a loŋ ko president candidate o, deputy candidate o, ɲiŋ bee mu turoolu le. Ali ɲanta yinkeroo ke la, i ye i la wotewo ke daliiloo kaŋ. Kumoo meŋ fota jaŋ, ali ɲanta wo le peese la. Niŋ ali be Saaɲaŋ bondi la, i ye a loŋ ko wo le mu siloo ti, meŋ ɲanta taama la, niŋ i la wotewo ke, i la karifoo ke, i ye karifoo ke wo daliiloo kaŋ. I si karifoo ke daliiloo kaŋ, i si karifoo ke niidiyaa kaŋ. Niŋ i ye niidiyaa wotewo ke, n ko, n bota Siikiliŋ, n bota Baadiŋ, n too le, kontoŋo le mu kiliŋ ne ti, ŋa a loŋ ne n na teerimu, ɲiŋ bee mu niidiyaa wotewo le. Aniŋ moo de ye niidiyaa wotewo ke, i be niidiyaa mararoo soto la. Wo niidiyaa mararoo ka muŋ ne wuluu? Wo le mu bataa fo i ye faa bataa. Woto i mu meŋ ti niŋ i maŋ a loŋ, i taa mu meŋ ti i te a loŋ. Moo koteŋ be a taa la ka a ke a taa ti, i ye foo a la. Wo ye tara a la duniyaa arjana kono, ite ye tara i la duniyaa jahannama kono. Muŋ ne mu duniyaa jahannama ti? I ye wuli bataa kono, i neŋ bataa kono, kebaa bataa kono, faa bataa kono, diŋolu bataa kono, faa bataa kono, bala bataa kono, faa bataa kono. I la baluwo a nafaa le. Woto, ali ɲanta kelemuta la ko, bankoo semboo, a be bankudiŋolu bulu. Bankoo la kaŋo, a be bankudiŋolu bulu. Wo kaŋo niŋ semboo, wo le mu karita kesoo. Niŋ i ye a joloŋ keesoo kono, a ye meŋ yitandi, i ye i la bankudiŋyaa kaŋo le taa, i ye i la bankuyaa semboo le taa, i ye a karafa wo maarii. Wo doo ye a ke, wo doo fanaŋ ye a ke. Ko moolu meŋ siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ, i la bankudiŋyaa kaŋo taa, i la bankudiŋyaa semboo taa, ka a karafa moo kiliŋ ma, a ye ke sembetii ti, a ye ke kaŋtii ti, a la kaŋo si wara moo bee la kaŋo ti, a la semboo si wara moo bee la semboo ti, a ye soldaaroolu mara, a ye bankoo la araŋ keesoo mara. Niŋ a naata, i ye tiisaatoo ɲini, niŋ a naata, i ye maani bootoo ɲini, niŋ a naata, i ye wariga ɲini, a si a dii, niŋ i ye a karafa wo keesoo kono, a banta, a ye meŋ, a lafita meŋ na, a ye a soto la, ate ye continuer ka baluu a la duniyaa arjana kono, ite ye continuer ka baluu i la duniyaa jahannama kono. Fo wo le ɲanta continuer la. Woto, kumoo banta le. Ali si a kalamuta ko, caaboo, a be ali bulu. Bundaa, a be ali bulu. Buŋ fula le mu. Kiliŋ mu kasoo le. Tilimbaliyaa kasoo, fuhaariyaa kasoo, filoo la kasoo. Wo doo mu neema buŋo le ti. Buuɲaa buŋo, fahaamu buŋo. Saayiŋ i ye semboo soto puru ka i la caaboo taa, ka daa yele, ka duŋ dahaa suu. Wala i ye i faŋ soroŋ filoo la kasoo kono, tilimbaliyaa la kasoo kono, fuhaariyaa la kasoo kono. Niŋ i ye i faŋ soro fuhaariyaa la kasoo kono, tilimbaliyaa la kasoo kono, filoo la kasoo kono, i ɲanta jumaa le jalaki la? I faŋ. Woto ali fondinkeelu, ali le ɲanta i la loodulaa taa la. Niŋ i ye bankoo la populationoo talaa, siidulaa 100 la, siidulaa 72 bee mu fondinkee le ti. Niŋ ali maŋ ali la loodulaa taa, meŋ be ali nafaa la, ali ye a kalamuta, a mulunta ko ali la baluwo be ke la kenseŋo le ti. Ali la bankoolu be waafi la, ali la baa be waafi la, niŋ taa niŋ naa meeta, ali bee be ke la luntaŋo le ti ali la bankoo kaŋ. So wo mu miira taa le ti. Ali si a kalamuta ko, a maŋ jaari ka moo wo moo koŋ, ali si a loŋ ko ali la karte kesoo, wo le ye wo saabu ali ma. Ke noo la tooɲaa kooma. A te ke noo la ali la wotewoo kooma. Ali la karte kesoo, wo le be ali bondi la, ali la karte kesoo, wo le ka i saare dinkoo kono. Ali niŋ baara.